Hej, wracamy do Fentona i Kim. Ostatnio trafiliśmy tu właśnie do jakiegoś nazistowskiego obozu. No i przeprowadzimy akcję wywiadowczą. Najpierw przejdźmy w prawą stronę ekranu. O i spójrzmy na ten znak ostrzegawczy. Co to na nim jest? Chyba możliwy upadek z dużej wysokości, czyli jakaś przepaść. Ale przeczytajmy. Let's see what that sign says. Wow, 2 crash landings in one day. Bad karma. Ah well, 2 crashes and no casualties. That's something. Although I dropped some of my gear. Never mind. Let's get out of here. Paddock? Fenton, can you hear me? Kim? Damn it, didn't I tell you to wait? Oh, stop playing the hero. It doesn't suit you. Of course, I could always just leave you here and go back. No. Just make sure nobody sees you. Don't fret. What's it look like down there? Can you climb back up? Not through the tunnel. I've slid down about 10 meters. But there are some passages here. Shh, be quiet. Kim? Kimmy? Is everything okay? Yep, coast clear. I'll take a look around up here. There must be something we can get you back up with. Okay, but be careful! Always. Dość głęboko tutaj. 3 Fentonów by się zmieściło na wysokość, czyli przypuszczam, że z 5,5 metra, albo nawet więcej ma ta przepaść głębokości. Tak ciągle chodzi mi po głowie ta muzyka dobiegająca z baraków, z imprezy. Będę musiał rzeczywiście przeprowadzić jakieś dochodzenie. Co to za utwór? A może wy napiszecie w komentarzach. Jest to bardzo, bardzo znana kompozycja. Tego jestem pewien na 100%. No dobra, trzeba jakoś pomóc Fentonowi, Paddockowi. Teraz kierujemy Kim, możemy się przełączyć na Fentona, ale on tutaj wiele do roboty nie ma. No owszem, może na przykład sobie pójść jakimś przejściem, ale to później się tym zajmiemy. Na razie sprawdźmy, co tutaj się znajduje w skrzyni. Let's see if I can find something useful in all this. O, do naszego ekwipunku trafiły garnek i wieczko, taśma klejąca i palnik gazowy. No to jest już coś, możemy to wrzucić Fentonowi w przepaść, ale najpierw jeszcze tutaj trochę poeksplorujmy okolice. I'll take a paper with me. If I need more, I'll know where to find them. I co ciekawego piszą? An issue of the Volkisches Tageblatt, a Nazi newspaper. There's a picture of a company of soldiers on the front page. Ja myślę, że czytanie gazet z tamtych lat byłoby teraz ciekawym doświadczeniem. Pewnie nie tylko ze względu na wydarzenia, które wówczas się rozgrywały, ale także pewnie język, który zmienił się jednak na przestrzeni lat. No ale to jest gazeta pewnie w języku niemieckim. Dobra, jeszcze sprawdźmy. O, tutaj jest lina. No i może zabierzmy ten znak, po co on tutaj ma stać. Fentonowi nie pomógł. It's not doing much good here, so I'll just take it with me. No dokładnie, nie przydaje się na wiele. O proszę, mamy nawet polano, na którym stał ten znak ostrzegawczy. A teraz podejdźmy do okna i połóżmy ten znak na śniegu. Tak po prostu. Whatever's causing these holes isn't going to do so much longer. To się nazywa umiejętność
przewidywania przyszłości. Nie widziałem, żeby wcześniej wyrzucali niedopałki przez okno. A tu, akurat w takiej sytuacji, kiedy Kim postawiła tam znak, ktoś wyrzucił niedopałek cygara. Dobra, wszystko, co możemy, rzucamy Fentonowi. Doc! Tak, autorzy, żeby nas nie znudzić, za każdym razem inny tekst wcisnęli w usta Kim. No, Kim jest wygadana. Watch out! Tak, padnij, uważaj. I różne podobne modyfikacje. You might want to back up a bit. If Fenton fell down 10 meters or more, this rope will never reach him. Maybe he could use it down there. I'm about to throw you a rope, Fenton. But don't worry, I have no intention of tying you down. 10 metrów lub więcej, więc nie doszacowałem tej głębokości chyba. Fancy some light reading, Paddock? Watch it, Fenton! If this hits you in the face, you won't get any uglier, but you can still lose a few brain cells. Brzydszy nie będzie, no mnie też by chyba nie zaszkodziło. Watch your head down there. Znaku chyba nie będziemy rzucać, a chociaż spróbujmy. It's too big. It'll only get stuck. Wracam po cięciu, możemy się już przełączyć na Fentona, który dostał sporo nowych przedmiotów. Jego ekwipunek w tej chwili jest już bardzo pokaźny. Ma z czego wybierać przedmioty, których użyje, by uwolnić się stąd, by wydostać się na zewnątrz. Najpierw jednak tutaj trochę powężmy. I'll grab a few smaller chunks of ice, just in case I come across any fine bourbons on my travels. Można jeszcze trochę niżej sobie chyba przejść. Thank goodness I didn't fall down there. Some of my things weren't so lucky. Not a chance. I can't even see the bottom. Jednak Fenton nie chce się wybrać po brakujące, zaginione przedmioty. I'm feeling lucky. Let's see where this leads. This place looks familiar. Of course, as an expert scout, orientation is one of many survival skills I possess, which means I know without a shadow of a doubt that I'm going round in circles. I felt a draft at one stage, so there's got to be another route out. Fenton poczuł podmuch i teraz nasza rola jest w tym, by ten podmuch zlokalizować, by dowiedzieć się, skąd to powietrze tutaj się przedostaje. Potrzebny nam do tego dym. Sprawdzimy, w którą stronę dym poleci, kiedy już dym uda nam się jakoś zdobyć, zorganizować sobie. Mamy niedopałek cygara, więc
Może przy jego pomocy uda nam się I'll light the burner. dym uzyskać. Odpalimy kadzidełko od palnika gazowego. It's certainly not my favorite flavor, but it's burning. Okay, so if I just stand here and watch which way the smoke goes... Bingo! It's drifting down the left-hand passage. Fajnie wygląda ta jaskinia, podoba mi się. No ale teraz ruszamy przejściem. Oh, this place smells like Gus's house. Gus to ten pan z pierwszego rozdziału, który tam nam dubał przy samolocie, jakiś nasz pomocnik. Hey, a pocket knife. Of course. All the blades are broken off. Why on earth wouldn't they be? I should have known. Oh well, the corkscrew's still in one piece. Someone had their priorities right. I can see the light. Ha! Always wanted to say that. There's a thin layer of ice covering most of the crevasse, but I can still feel the draft. Jest tam cienka warstwa lodu, więc nasze kolejne zadanie będzie z pewnością polegało na tym, by jakoś się tego lodu pozbyć. Na szczęście ta warstwa jest cienka, więc może nam się to udać i dopiero wtedy będzie można myśleć o wydostaniu się na zewnątrz. Taką grubszą tutaj intrygę trzeba uknąć. Otóż musimy zdobyć ogień, musimy coś tutaj zapalić. Najpierw połóżmy właśnie gazetę. A zorganizujmy sobie, żeby się lepiej poczuć, może kotwiczkę. My word, a grappling hook. I am so resourceful. Gdyby nie to, że tutaj jest ta warstwa lodu, to już teraz byśmy pewnie mogli wyleźć na zewnątrz, bo to chyba nie jest tak głęboko jak tam, gdzie spadliśmy. No ale najpierw pozbądźmy się właśnie lodu. A pot with matching lid. There's a big hole in the middle of the lid. It looks like the lid used to have a handle, but it's broken off. Jakoś sobie może poradzimy bez uchwytu, ale bardziej złą wiadomością jest ta dziura, duża dziura, którą trzeba jakoś zakleić. Let's see what I can carve out. Not much, as it turns out. But I've used the corkscrew to pull out the knot. Mamy korek, którym możemy zatkać tę dziurę, mam nadzieję. Let's see. Yes, it fits the hole in the lid. At least it has a handle now. No i jeszcze dwie rzeczy tutaj musimy zrobić. Włożyć do środka kryształy lodu. I'll put some lumps of ice in the pot. I całość porządnie obkleić taśmą. Okay, let's seal up the edge of the lid. No a teraz już zapalamy gazety. The newspapers are burning. Let's hope the rest of it catches. Still, it should manage to melt the ice, provided I've got a few years to kill. Oh wait, I'm on a top priority secret mission. I need a new plan. No a właśnie ten plan już mamy. I teraz sprawdźmy, czy się powiedzie. Czy ten szybkowar z lodem pozwoli nam pozbyć się właśnie lodu. Tej warstwy lodu. No, nie jest to takie oczywiste, żeby na to wpaść, ale Fenton ma bardzo bogatą wyobraźnię i jest praktyczny. Let's see what happens next. The practical side of physics isn't bad. The wooden bullet thing went straight through the ceiling of ice. No i będziemy teraz chyba mogli się wydostać, o ile ta lina jest wystarczająco długa. Ach, jeszcze nie. Jeszcze zabierzmy. Wood scraps, and other rubbish. Nothing useful. Aside from that, most of it's frozen. Jeszcze zabierzmy garnek, bo mógłby się zmarnować tutaj. Ouch, ouch, ouch! Hot! No i teraz możemy już próbować wyłazić. Aim well. That must be the tent we saw from above. I hope our guy's okay.
No i teraz nieco większe zagrożenie, bo zagrożenie od strony ludzi. Trzeba będzie ich przechytrzyć. Najpierw może zbadajmy te skrzynie. Jesteśmy już w obozie Niemców, w obozie nazistowskim, przypominam. Także trzeba się mieć na baczności. Let's see if I can use any of this. Well, on the plus side, there's a grenade here. On the downside, it's most likely a dud. No, nie wypał czy nie. Jakoś będzie go można pewnie użyć. No tu znajduje się niemiecki żołnierz. Looks like he's repairing the truck. No jakoś trzeba będzie go ominąć pewnie. Co on tu ma? Skrzynkę z narzędziami, a te narzędzia by nam się na pewno przydały. The generator motor sucks in air through this opening. The water would cause a short circuit. Sounds promising. Mensch, what's happened now? Must be the generator. What now? You can't stay in there forever. Dokładnie, dlatego trzeba zadziałać szybko. Hey, now what's wrong? Hallo? Hilfe! Can anyone hear me out there? Something's blocking the door. Hallo? Good thing the generator in the other hut's loud enough to drown out his shouting. Ale to, co mnie zdziwiło, to fakt, że ten gość wyglądał na trzeźwego. Widocznie nie wszyscy się tutaj zalali w trupa w całym obozie i niektórzy jeszcze pracują. It won't budge. The lid seems to be jammed. Oj, nie mamy szczęścia. Granatem skrzynki nie otworzymy. Wchodzimy do namiotu, byle ostrożnie. Okay, I'll ask you again. How did the monk and your lieutenant escape the monastery? Which secret passage did they use? We can go on like this for days. I have hundreds of these records, and you seem to enjoy the music. Or surely you would object. If it's still too quiet, I'd be happy to turn up the volume. My word, it's Thomas. Thomas Finch. He's an officer in Richard's unit. I knew him from the service back in Hong Kong. It looks like they're torturing him with German marching music. It's booming through his headphones. A fate worse than death. I could deal with this guard, if he wasn't as wide as a door frame. Since I left my black belt at home, I'll have to be a bit more subtle. This guy's a machine. One-on-one, he'd mince me. Tak, stąd wzięliśmy kołek do namiotu. Jeszcze tu znajdują się płyty i gramofon. Może uda nam się ukraść jakąś płytę. I can't get over there without getting caught by Mr. Kick My Ass. Herr Dubskow. Ciekawy pseudonim. I wyobraźcie sobie, że kołek do namiotu posłuży nam do otwarcia skrzynki z narzędziami. O, chyba kliknąłem jakoś nie w to, co trzeba. Ale poprawiam błąd. Yes, I can use this to lift the lid a bit. Let's see what I can pull out through the gap. A toolbox. Tak, tutaj nam się pokazały kolejne przedmioty. I madło, klej i ostrze piły w pokrowcu. A buzzsaw blade. I'll take it out of the cover. Wyciągamy ostrze piły. Mamy też pusty pokrowiec, który wygląda trochę jak opakowanie na płytę winylową. I to jest ta podpowiedź. Będziemy musieli chyba włożyć do środka właśnie naszą płytę. Ale jak te części płyty, które mamy skleić? Klejem. Najprościej. Mamy klej, zdobyliśmy przed chwilą. I've covered the edges of the pieces with glue. Now they just need to go back together. Otóż to, no i niestety. Podnoś części klikając na nie lewym przyciskiem myszy i przenoś je na przycisk obrotu. Kliknięcie, to jest przycisk obrotu na górze.
Kliknięcie lewym przyciskiem myszy obraca element o 90 stopni. Gdy znajdzie się on w pożądanej pozycji, przenieś go we właściwe miejsce. Zagadka z typu, którego nie lubię w let's playach. Turn and set down the pieces. No reason why I shouldn't be able to handle this. Bo zwykle trzeba się skupić, by rozwiązywać taką zagadkę, no a muszę o czymś gadać raczej w let's playach. Taka już specyfika, ale jakoś damy radę. Bo jeśli nie my, to kto? Właśnie ta etykieta cała płyty pójdzie na pierwszy ogień, bo ją najłatwiej dopasować do reszty. No a teraz już trzeba kombinować i znajdować miejsca, do których pasują te pozostałe resztki. To mi niestety na razie nie pasuje do żadnego miejsca. A pewnie pasować powinno. O, tu. Dobra. No i na takiej zasadzie to nie jest trudne. Na takiej samej zasadzie będziemy dopasowywać pozostałe elementy. Nie jest trudne, ale jednak trochę czasu zajmuje. Taka nawet zagadka, która do gier casualowych lepiej pasuje. No, ten element jakoś mi nigdzie nie włazi na razie, więc zajmę się kolejnym. Tutaj nie wchodzi do środka. Jak widać, tutaj też nie. No nic, problem z kolejną częścią. Zostawię ją sobie na później. O, to mi pasuje, więc jest już coraz lepiej. Coraz mniej do końca przede wszystkim, bo głównie na to czekam na ten koniec tej zagadki. Ale to wszystko da się w ciągu paru minut spokojnie dopasować, więc tragedii nie ma. Zostały nam jeszcze zaledwie 4 kawałki. Zaledwie bądź aż 4. Zależy jak na to patrzeć. No ale z każdą kolejną ułożoną częścią robi się coraz łatwiej. No i pozostał nam ostatni fragment. I już tutaj problemów nie ma. Job done. I've glued the record back together. Of course, the light-colored glue in the cracks won't stand up to scrutiny. At all. Teraz płytę może zapakujemy do pokrowca. Perfect fit. I'll slide it in carefully. Jeszcze możemy tutaj chyba włożyć czy przykleić gazetę. We could jazz up this cover with that picture of the soldiers from the newspaper. But we need something to stick them together. Czegoś, żeby skleić gazetę z płytą. Może właśnie klejem to zrobimy. I put some glue on the back of the newspaper page. Now I can stick the picture of the soldiers somewhere. I should take the record out before I put glue on the cover. You don't need sticky stuff all over the shop. No dokładnie, jeszcze z tą płytą trzeba będzie coś zrobić najpierw. Czegoś na niej użyć. Ale tego czegoś w ekwipunku, no na razie nie mamy. I've unscrewed the top of the grenade and poured out the gunpowder. I tym czymś jest właśnie proch, który uzyskaliśmy używając imadła na ostrzu, ostrza na imadle? Nie, imadła na granacie, przepraszam. I teraz ten proch nakładamy na sklejoną płytę, by wyglądała ona autentycznie. The gunpowder sticking to the glue in the cracks. You can hardly see them. The record looks as good as new. Hey, maybe I'll sell this as a collector's item instead. No i sprawdźmy, czy da się nabrać ten wysoki pan na podmiankę.
If I'm lucky, Hans won't notice it's not marches. Something tells me Thomas will. Okay, here comes a real smasher. Yeah. I meant that to happen. Job done. Hope no one heard the explosion. Thomas? Wait, I'll take off the headphones. Fenton Paddock? What the hell are you doing here? I'll explain later. You have to listen to me now. We don't have much time. No i rozmowa pierwsza od dłuższego czasu. Are you okay? Fenton? You're back with the forces. Where's the rescue unit? No. Listen to me, Thomas. Is everything okay? Are you injured? Well, my ears are still ringing a bit and I'm pretty knackered. They haven't let me sleep for 3 days. Can you stand up? Not as long as I'm handcuffed to this crate. Okay. I can take care of that. I need to know what happened. I suppose we were in the wrong place at the wrong time. What do you mean? Well, our mission was to survey the area. Richard's maps were taking us towards some key defence points. An old monastery set near a valley. It was dark when we got here. The search for the monastery was due to begin the following morning. We were prepping our gear and setting up camp when we heard explosions. The monastery was set on a mountain slope, and we could make out someone trying to blast open the entrance. We couldn't tell, but we assumed they were bandits. Richard ordered an attack. The maps showed a second, hidden entrance to the monastery, so we took a team up and made contact with the monks. We got in touch with the abbot, or whatever they call him, but we were too late. They stormed the main entrance. We were massively outnumbered. Didn't have a chance. The old monk hid Richard and I in a secret chamber. He was scared. Didn't think he'd make it. He told us something we were to remember at all costs. And what was that? He said, "The door is guarded by 2 dragons, Yao the Strong and Zhao the Wise. Zhao, the mother, is twice as old as her son, Yao." Something like that. Anyway, he made it, along with Richard, but I took a bullet and wound up here. I only realised then why we were overrun. Nazis put up a better fight than bandits, I guess. Tę scenkę widzieliśmy w pierwszym odcinku, na samym wstępie zresztą gry. What are the Germans doing here anyway? They found something very exciting in the monastery, but I haven't the faintest idea what it is. In any event, it's important enough to the boss around here, that Countess von Hagenhilt, to slaughter innocent monks. They kept asking me how to open the secret chamber, but I didn't give them anything. I suppose whatever they're looking for is in there. You mean you didn't tell them anything about this dragon code? No, not a word. What happened to Richard? I assume he and the monk made it to the chamber, but I really don't know. So Richard might still be there? Maybe, if they had some supplies. But he might even have made it out. Well, whichever the case, I'm going to find him. That chamber. Where exactly is it? In a kind of courtyard. There's a secret mechanism on the west wall. Right. Thomas, do you have any idea how we can get out of here? You're a card. The best thing would be to leave the same way you came, don't you think? Yeah, we can forget about that. I kind of fell down a crevasse. Besides, you don't look like you're up for any sheer rock faces quite yet. There are trucks leaving the camp several times a day. Maybe that's an option. Sounds interesting. Okay, I'll find something to unlock the cuffs. Might I suggest the key? Tak byłoby najprościej. Tak, dowiedzieliśmy się co nieco o tej właśnie początkowej scence. Thomas opowiedział Fentonowi, w jaki sposób się tutaj znalazł i co tam zaszło. Natomiast ciekawi mnie ta sprawa z obezwładnieniem niemieckiego żołnierza. Czy ten numer z prochem rzeczywiście by zadziałał w ten sposób? Czy nastąpiłby tutaj wybuch? Aż tak silny, by tego żołnierza powalić i całkowicie znokautować. No ale nic, tak się stało. Teraz możemy zbadać mundur. Not really my size, but what's this in the pockets? Zdobyliśmy pęk kluczy, mundur żołnierza i taśmę szpulkową.
Czyli możemy chyba uwolnić Thomasa. Perfect. The smallest key fits. The cuffs are open. Thomas, let's get out of here. Can you walk? I've had better days. Maybe you better hang here until I can find us a way out. I'll check out the trucks. Get out of here in style. I'll put the uniform on first. Blend in with the locals. Spróbujmy zatem uciec z klasą, ciężarówką. O, The truck jest. is a good option, but I'm not leaving until Thomas is on board. No to zapakujmy go do środka. Jest w naszym ekwipunku, nawet jest w tej chwili jedynym elementem naszego ekwipunku, a to ciekawe. Hey, yeah. I can just drive Thomas out of here. I can hide him in the back of the truck. If we make it past the gate, we're home dry. Okay, Thomas is hiding in the back of the truck. If my luck holds, then the key's in the ignition. Hey, what are you doing there, Junge? Oh, another one caught the bug. It's this weather. I've had a cold this entire time. Yeah, can hardly speak. Don't worry about it. You wanted to go to the monastery, did you? Mm-hmm. Did the men up there order another truck? At this time of the day? I've told those fools 100 times that I will not allow a convoy to drive up there at this time of the day. They better learn to stick to the rules. No truck leaves the base after 1600, unless they've made a find of utmost priority up at the monastery. What's all this about anyway? What needs to be picked up so urgently? Well, What did they say on the radio? Whatever, I just need the military assignment form, filled out in full. Have them give you one in the radio room. If the finds are particularly important, I can send you up with a truck. I'll be in the barracks. But don't come back unless we're talking really important finds. Otherwise, we'll have it picked up in the morning. Very well. Radio room, form, and important find. Off we go. No tak, potrzebujemy ważnego powodu, by stąd wyjechać. To przede wszystkim. Bo bez tego powodu nas nie przepuści strażnik, nawet jeśli pokażemy mu formularz. Drzwi są zamknięte, ale mamy przecież klucze. It's always the last key, isn't it? Doors open. Thank goodness. Nobody here. Jest tu kilka rzeczy, które możemy sprawdzić. Przede wszystkim są formularze, więc jeden weźmiemy. Jest też ołówek, akurat przybór do pisania, którym wypełnimy pewnie formularz. These papers here look like the special assignment forms the guard was talking about. I'll take one with me. Więc będzie nam brakować tylko powodu. Odsłuchajmy taśmę szpulową, bo tak się akurat fajnie składa, że magnetofon szpulowy znajduje się w tym pomieszczeniu. W końcu to radiostacja. Let's hear this recording. After 2 hours of traditional marching band torture or oral discomfort treatment, I continue to question him regarding Object 28. He continues to claim he has no knowledge of the item in question. Object 28 is vital to the success of our project. Further questioning scheduled. Object 28? What project? Cheeky Nazis. Istotny jest obiekt 28. A tutaj jest operacja Vril. It's a list of sacred Asian artifacts. That must be what the Germans are looking for at the monastery. I better leave the list hanging there. Numer 28, obiekt 28, czyli oko Kanjuru. Być może to jest właśnie ten powód, który nam umożliwi wydostanie się stąd, wyjechanie ciężarówką. Okay. Which of these list entries is important enough to make the guard approve a special trip to the monastery? Właśnie wspomniane oko Kanjuru. No i teraz możemy już mu wręczyć wypełniony formularz, no i sprawdzimy, czy nas puści dalej. here's the form. What? Teufel, what a find! Frau Hagenhild will be thrilled. Los, what are you standing around for? Start the truck and head up there. Zu Befehl.
We can't get any higher in the truck. You'll have to continue on foot from here. How far is it? 800 meters, maybe a kilometer. The path forks halfway. Head to the left to reach the side entrance. Okay. You head back down the pass with Kim. Try to make it to the Indian border. When you get there, contact... Hello? Yes? This is one of your terrible jokes, right? What do you mean? This is the second time you've tried to palm me off. You're sending me away with a complete stranger? Sorry, no offense. None taken. Kim, I've known Thomas for a long time. He's not about to sell you for a camel. I, on the other hand... Oh, please. Where exactly would you be right now if it weren't for me? Kim... Impaled on an argali, stuck down a crevasse? I'm not saying you haven't helped, but this is no place for young girls. Oh, of course. I forgot. You infiltrated the German camp all on your own. Fine. My life's achievements I owe entirely to you. Is that what you wanted to hear? Close enough. So your friend here can just head on down the mountain on his own. Sorry. Nothing against you. No problem. Fine. Fine. Just stop yelling before you bring the whole German army down on us. But I'm warning you, this is not playtime. It's a very serious rescue mission. You'll do what I say, when I say it, and without complaining. Deal. You better get going, Thomas. Okay. Good luck, you two. If I were in better shape, I'd be with you. Look after him, Kim. I'll head for northern India and contact Lord Weston from there. Good luck, Thomas. No tak, teraz czeka nas droga do klasztoru. No i sprawdzimy, czy może odnajdziemy tam już Richarda, czy jeszcze na to za wcześnie. Czy może natrafimy na jakieś ślady, które nas zaprowadzą jeszcze gdzie indziej. To wszystko okaże się być może już w kolejnym odcinku. Tymczasem na tę chwilę to już wszystko. Do usłyszenia. Pa, pa.